Meic guayna ta gaymei lau thuan. Matthew 6 tuang 33 khou kumna hy e. Tiki Ravguangc guangcdic khatni katuang ravchaptatmei hei phu rey o. Ravguangc guangcdic phumei khat rui ta nimei thouc kaneimei rui kalummei e. Nguay, Ravguangc rui tingpuk kandih damhmei hei aniu ravsuai paan khou rui damh tuang hamh mak ge. Twmei thu aniu ravsuai kazauh mak sini karana ramh katana taanv ngam e. Tiki hei di ngam kanmei Ravguangc rui aniu maansei kapumtan khat sini makmei le baanc guakna taanc kariu nuhmei saeng hei kalummei hei e. Kalummei hei Ravguangc guangcdic phumei luan khou daic liangmei sw mak nuh makmei taanv akhat the. Kum 2025 khou aniu kalummei taanv khou bu kadiu khang katiulou diu o. Amen. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Jakob padum 4 gu parian 17 ga hei chiuziu raw khay e. Sizaeng niw, aliu niw wa kawi bou si luziu kam mak sai, si se nuan e. Aliu niw agunziu bam bou Christmas ngi se luai de. Hei chiuziu tuhuay ra tingkum kasan adaw lan ra, kaden bou wan wang mi de. Tingkum 2025 kem gut ra bou masuang ga, lungchap kasan lukhai bou se waziu kha nsuk mi bou e. Lungchap lu bou wan ga, maningtaw khai ra bou palam kania, thaynai gu Bible latcham niw pi maningtaw khai e. Tiu bou ra, Rapiu niw ten ma ne, kam ma ne tiu bou piu bam ta di. Pa niw tianlou tiu bou ladin hina se, tian pat mak ge sai, aliu paap kam bou e. Pareng bou ringting nganv khai diak ngam ra, lungchap lu bou rih ga se, mazi bou ladin hina di piuziu, tian gut ra lungchap lu khai khe. Hei se Rapiu gu pumtan pen gasu ronna ngam ra e. Thuidam tingmik thiumilou. Amen. Hei mana zet racha gay le. Katuableu pruak riak 9, padum 12 ge se rau le. Sida ze anui gu karing be, tingnai mikpui ramme, riam ra anui ze katei gaylou. Sida zai, kaning sing be lungtak anui ngau la rang gazeu. Tingkum pare saulu ze, tingkum karchi tat gu ra bage, ma ning gay be banai, kakalum be kanang le. Hang kasama hang ane, tingkum luai ra, hang sama nza kasang ze bam, zai, hang kasama hang a, suisia, hareu be, tingkum sang ze bam be ziegene, luai be ze kualak ze bam le. Tingkum tat ti bage, i ndai gum lung gaymei be ze, kathai balua ge, ma karsi be kathai pat le. Anui ne ntha zai hebei teu tat gay ba a, ning pat seu kala ze ning pat le. Kagene pathau di be ze a, anui karune sam neu gay ni ke le. Tingwang ne dai gum ze, tingkum harei wang ze rehei gaymei. Nang kahareu be daw be ge, ndai gum ze, Tingwang ne nang sw nga gaylou. Ndai kau ne Tingwang da ge, tei wang na gaylou. Aipou sam ramme anui karune neu gay balua ge, anui, Tingwang ne anui du nga gay be, anui ngau le, zai ningtow le. Pat ze bam maleina hang ge anui katua be pei gay, zai wang kadai ra be, tingkum karchi hang ge du anui kalum banai tari ze, Tingwang ne anui gu hinggei chang gay ze lung ra teu ke le. Tua de le. Mi bing ta ding sa nuhlou thuan. Ani a, ani na kakhan bacham lat lang. Matthew 6 om 33 to bina lou suak thang e. Ati da ri karuang om karuang ta lei khat le, bu om ri riak se nu ding ga kama ga zong o. Khat le, hei bing a nani lang pi thang suan lu ne. Ri karuang karuang ta lei, zong di nu tuk nza am nu sung bi. Bible pa nu hei a le, batak nu khat e. Bakan nza bi ani na Bible pa lui ngam lang. Khat le Bible om bathuk thei nku lang pa e. Ningting nza le lou sw ung za e. Ati da Bible pa nu um bukung tu nu gabi, kathabi lian thau nu kum lou sw nu hei e. 2025 samuan bi ani Bible pa nu tu kalei phang nzo. Bible um lang bi za thei lang pa nu tu ga basak ri zo. Ati ga katha kum bi lian thau nu lou sw lang, khat le rikruang kim bi kai banai khung thang nu lou sw lang pa ri zo. Bakan rai suk ka ngai thang ung nu bing za ding suan ka rui.